Jadi guys, di video kali ini aku mau cek lokasi BXC Kebetulan aku bertemu dengan pameran hewan yang berada di Mall BXCHANG. Kira-kira ada hewan apa aja ya di pameran ini? Tapi sebelum kita ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di-subscribe biar aku di tahun ini 15.000 subscriber. Kalau sudah subscribe, kita langsung aja ke videonya. Oke okay, ini aku udah sampai di pamerannya Ini eh uh, apa namanya pintu pertamanya Kita lihat tuh udah rame banget ada uh, Apa namanya ada hewan-hewannya banyak banget ya Ada reptil Jakarta Kita lihat dulu salah satu stemnya ya Kita mau lihat dari sini Nah ini ada ikan-ikanan Terus juga ada sugar glider Kita lihat dulu ke ikan Fish Oke, ini ikan apa namanya ikan cupang. Wah ikan cupangnya lucu-lucu guys. Kalau kalian ada yang uh, melihara ikan cupang boleh komen di bawah ya. Nih lihat nih bagus-bagus banget ikan cupangnya. Nah kalau misalnya uh, kalian tahu ini kira-kira standnya stem stand yang udah pernah kalian lihat stand siapa boleh komen di bawah juga nih keren-keren banget nih ikan-ikannya. Oh, ada banyak warna-warni, ada yang full warna putih ya tuh. Only 50 ke, guys, harganya, guys. Tapi kayaknya uh, pas video ini sudah tayang udah udah nggak ada kali ya pamerannya. Tapi kalau kalian penasaran, bolehlah dicek saja ke BX Cheng, tempatnya ada di uh, lantai paling bawah ya, deket banget, uh, depan-depanan banget sama BXC tadi. Wah, oh, ini ada lucu banget namanya Sugar Glider nih lucu-lucu banget ada banyak warna ada banyak jenis hmm, warna-warnanya banyak banget lihat nih, nih oh lucu banget guys hmm, ada pokoknya kalau misalnya kalian yang udah pernah melihara sugar glider nih kira-kira banyak banget kan kelucuannya ya. Boleh kalian komen deh di bawah kira-kira kelucuan apa aja sih uh, si Sugar Glider ini. Nah, ini juga ada apa namanya? alat-alat lengkapnya untuk Sugar Glider ya. Kayak aksesoris dan sebagainya itu udah ada banget di sini semuanya. Lengkap, guys. Jadi, udah uh, kalau kalian ke sini ngambil Sugar Glider, sekalian ngambil eh beli peralatan-peralatannya itu udah lengkap banget di sini. wow lucu banget tuh tuh dia tuh, tuh, ngapain tuh? Gila ngapain tuh Nah kalau kalian pernah Nah kalau kalian udah beli sugar glider Boleh dong take di IG kita ya nama IG-nya IG-nya Alam Luspi kira-kira ini seger gila aku nih kak lucu banget gitu uh, lihat banget lucu banget ya uh seneng banget ya kalau beli sugar gila sepasang terus bisa banget dimainin gitu ya wih ada juga nih aksesoris aksesorisnya Oke, okay. ini di kepala anak kecil nih dia berani banget. Walaupun mukanya kalau aku <laughs> lihat tuh mukanya ekspresinya ketakutan sih sebenarnya. Nah, selanjutnya kita akan masuk ke ikan-ikanan lagi. Wah, di sini ada Ikan uh, gold, piece. gold piece, gold piece, nah, terus juga ini uh, glow piece. Nah, ini ada banyak banget ikan, ya. Kalau kalian ada yang punya di rumah ikan jenis ini, boleh komen di bawah ya, guys. Uh, boleh diambil satu kali ya nih, kita pelihara di rumah. Kebetulan di rumah kita ada Akuarium satu, tapi isinya baru glow saja. Nah, ini nih, ini, ini kembung. <laughs> bukan ya guys bukan ikan kembung oke okay. ini masih banyak banget uh ikannya gede gede banget guys pokoknya seru deh kalau buat kalian yang mau liburan juga nih misalnya kan sekarang lagi musim liburan ya nah boleh ajak uh, anak-anaknya atau adik-adiknya sepupu ponakan kesini nih buat ngelihat ikan-ikan gitu ya kalau ke BX-nya kita belum ke BX ini baru di luarnya saja ya guys ya. Nah, selanjutnya kita mau masuk ke Raptor Reptil. Seperti biasa ada uh, stand untuk leopard gecko gitu. Nih, ini leopard gecko ya guys. Ini semuanya leopard gecko tapi dengan jenis-jenis yang berbeda. Ukurannya pun kalau di pameran tuh ukuran leopard gecko tuh gila sih keren-keren banget. Wah, oh, ini ada yang lucu nih, ada rumahnya juga. Ih, keren banget. Gecko-nya nyempil di situ guys. Dia bisa, dia mau naik ke atas sepertinya, guys. Nah, ini dia ada banyak banget, harganya juga bervariasi kalau kalian bisa lihat ada 350, ada 400, 450 dan sebagainya. Nah, tentunya harga itu ditentukan juga dengan si corak dan juga ukurannya, guys ya. Oke, ini banyak banget terus juga ada banyak anak-anak yang berminat. Nah, selanjutnya kita masuk masih di Waptil yaitu kura-kura. Kura-kura jenis apa ya ini ya? Kayak ini kura-kura darat, terus juga ada aksesoris, ada lampu dan sebagainya. Nah, ini abangnya lagi pegang kura-kura, guys. Oh, itu di, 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 di kepala dia apa itu ya? You guys ya. Oh, apa itu? Coba tebak-tebak komen di bawah kayak ini dia lagi ngapain itu kura-kura tuh kalau banyak tuh lucu banget ya jadi dia bisa ngelakuin hal-hal yang unik gitu loh ini banyak banget guys jadi kalau kalian mau beli kura-kura bolehlah ada aksesoris kura-kuranya juga wah ayo kira-kira tebak hewan ini hewan apa boleh komen di bawah guys ini hewan apa yuk komen oh dia bisa berdiri guys sepertinya dia melihat manusia terus kemudian berdiri gitu ya nanti dia akan bersuara guys nah kalau ini kalian udah, pada, udah pasti pada tahu lah ya terutama yang pecinta pecinta reptil semuanya udah pada tahu nih hewan apa oke selanjutnya ada hewan apa ya masih kura-kura juga ada kura-kura uh -kura. oh, sorry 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 ini lampunya terlalu dekat dengan kamera kita guys jadi seperti itu ya Uh, ini masih masih mini mini ya masih kecil kecil kura kuranya jadi kalian boleh langsung diadop aja kalau misalnya kalian masih sempat datang ke pameran yang ada di Bex Cheng ini ya jadi itu kura kuranya lucu banget guys aku mau beli tapi kalau lagi nggak punya duit twing jadi kalau misalnya kalian mau aku beli, komen di bawah guys. Terus juga jangan lupa share infonya ke teman-teman kalian biar kita beli kura-kura dari hasil YouTube gitu loh. Nah kalau ini nih hewan apa nih kira-kira nih? Ini kadal apa ya waktu itu aku nanya aku lupa guys. Aku nanya tapi aku lupa guys. Terus juga yang ada apa lagi nih hewannya nih kan udah pasti pada tahun nih. Salmon. Nah, kita pernah grebek juga tuh Nah ini juga sama kita udah pernah punya ya BD Terus ini juga ada apa namanya itu Kadal lidah biru atau kadal panana Terus ada kura-kura air Ini mah kalian pasti punya nih di rumah Nah ini juga banyak Ada kelinci, ada marmut Dan masih banyak lagi itu lagi pada Dimainin anak-anak guys Ini lucu banget nih ini, ini, hamster Hamster, hamster tuh mukanya mungil gitu Tapi aku gak suka sama hewan yang berbulu guys Pokoknya gitu lah ya Tapi aku kelinci suka kok oh, Cuma kalau yang kecil-kecil kayak gini aku kurang suka Ini lucu banget kelincinya Lu lihat tuh lagi disayang-sayang sama bapak-bapaknya Kelincinya banyak banget Dan itu tuh bervariasi guys Warnanya tuh bagus-bagus jenisnya juga berbeda-beda kalau kalian lihat tuh ada yang hitam pekat banget ada yang tiga bulu terus bulunya juga nggak nggak apa yang nggak mencak mencak gitu jadi satu gitu nih ini yang aku lihatin di depannya ini tuh kelincinya katanya segede e, segede yang sebelah tuh jenisnya ada juga yang bisa sampai besar bahkan ada yang bisa kecil aja gitu nah ini yang sebelah sini yang kecil kecilnya kalau yang sebelah sana itu yang besarnya Ya, guys. Oke, okay, kita lihat ada apa lagi. Oh, ini ada permainan untuk anak-anak atau untuk dedek-dedek kalian yang kalau bawa ponakan atau sebagainya, ya. Jadi bisa bermain di sini menangkap ikan begitu ya. Ada dua jenis ini ponakan aku nih mau main dia. <laughs> Oke, okay guys. Jadi itu dia ya. Banyak banget tuh ikan-ikannya, ikan-ikan kecil-kecil. Oke selanjutnya kita lihat ada reptil reptil di sini ada ular jenis ular ularnya banyak banget jenisnya nih ini ada corn snake ya corn snake terus juga ada apa tuh ada piton milk snake terus juga ih banyak banget nih abangnya lagi dipegang tuh sama abangnya tuh kalian udah tau lah itu hewan apa ular apa aku nggak perlu kasih tau lah ya nah ada lagi ini, ini corn snake sama kayak punya kita dulu abangnya lagi ngasih tau guys. Oke, okay, ini selanjutnya ada kura-kura di lagi makan tapi kayaknya sudah kenyang deh oke okay, kita lihat lagi ada apa oh uh, ini masih di tempat abang ular tadi ya oke okay, ini banyak banget guys pokoknya seru banget guys uh, kita lihat-lihat apa pameran di sini kalau kalian mau coba lihat langsung aja datang ke BX Cheng di lantai paling bawah see you di next video bye bye